Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Karl Audi Zamrud Al-Kautsar, NRP 034 dari kelas TP 4B. Di sini saya akan menjelaskan tentang oscillating flow path 3 silinder. Oscillating flow path silinder merupakan aliran fluida yang melewati silinder dengan arah bolak-balik. Pengaplikasian oscillating flow path silinder ini pada pondasi offshore atau pondasi jembatan. Ini merupakan contoh dari pengaplikasian oscillating flow path silinder. Di sini kita akan menggambarkan pondasinya. Kondisi batas dan kondisi awal pada domain permasalahan. Domain permasalahan dalam kasus ini yaitu membuat domain terdapat dua kotak. Kotak pertama dengan dimensi 30 kali 30 dikali 0,4. Lebarnya itu 0,4. Sedangkan kotak kedua untuk mesh refinement dengan dimensi 9 kali 9 dikali lebarnya 0,4. Kotak ini memiliki 3 silinder yang berada di pusatnya. Ini merupakan data dari yang sesuai NRP saya. Data soal yang sesuai dengan NRP saya. Diameter silinder ini merupakan D. D-nya itu 1. Sudutnya itu 30 dan radius dari titik pusat ke titik tengah lingkaran itu 3D. Inspeksi mean distance. Di sini lengthnya itu 3, dx-nya 0, dy-nya 0, dz-nya 3. Sesuai dengan data soal. Inspection angle. Angle-nya ini yang vektor 1 itu 30 dan line 2 itu 120. Metode meshing. Tipe mesh yang digunakan pada sistem ini adalah prism atau prisma. Gambar ini merupakan gambar blok mesh pada sistem. Nah, pada gambar mesh ini, pada face-nya itu totalnya itu yang triangle 129.758. Yang quart angle itu 852. Untuk prismanya itu 64.879. Kondisi batas pada saat diterapkan di OpenFOAM. Pada kondisi batas pada permasalahan ini adalah menggunakan boundary yang nantinya akan digunakan sebagai kondisi batas untuk komputasi pada software OpenFOAM. Pada setting boundary ini kita mencantumkan inlet, outlet, top,
bottom, front, back, dan silinder 1, 2, 3. Pada front dan back itu tipenya diganti empty karena dianggap tidak ada. Untuk silinder 1, 2, dan 3 itu tipenya diganti dengan wall. Untuk inlet, outlet, top, dan bottom itu tipenya patch. Yang silinder itu diganti wall karena itu untuk menahan aliran agar tidak masuk ke silinder. Ini merupakan folder null atau U pada saat diterapkan di OpenFOAM. Folder null atau P-nya. Control dict. Pada control dict ini kita mengganti n-time-nya itu 50 dan delta t-nya 0,005 dan break intervalnya itu 100. Jadi tiap time step itu 100. Ini merupakan force 1-nya. Force 2-nya. Dan force 3-nya. Hasil simulasi pada saat T25 pada saat T 25 detik dan pada saat T 50 detik. Hasil dari simulasinya. Pressure konturnya pada saat T 25 detik dan pressure kontur pada saat T 50 detik. Jika dilihat pada pressure 25 detik ini, alirannya itu lebih rekat. Gambarnya ini, garis-garisnya ini lebih rekat dibandingkan dengan 50 detik. Ini merupakan simulasi animasi yang didapat dari para view. Hasil simulasi koefisien gaya terhadap wall pada force 1. Pada force 2-nya. Dan ini pada force 3-nya. Sekian dari presentasi saya. Mohon maaf bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.